thaub kuv mam li. Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv npaj tau ib zaj dab neeg poj ntxoog los rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Yog li ntawd zaj dab neeg ntawm no mas kuj tshwm sim nyob rau yav pog ntuj qub qab lawm xwb. Tej laus ib txwm hais tias, koj mus kev deb mus ua qhua mas tsis txhob teem caij teem nyoog rau yam kev yam ncua. Yog li ntawd muaj ib tug Hmoob nws kuj mus yuav tau ib tug poj niam nyob rau ib lub zos deb deb kawg nkaus li. Lub zos no ces yeej zoo ib yam li tej laus hais tias koj mus ib hnub ob tog tsaus li ntag. Tej laus ib txwm hais tias ib hnub ob tog tsaus no ces yog koj sawv ntawm koj lub zos ces koj sawv puag thaum ntxov ntxov qaib tab tom qua qua. Ces thaum koj mus txog lub zos ntawd ces twb tsaus tsaus ntuj, tib neeg twb noj hmo zom zaws los yog tej thaum twb noj hmo tag lawm. Yog li ntawd tus txiv neej no kuj mus yuav tau ib tug poj niam nyob deb deb kawg nkaus li. Ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm sawv daws sau qoob sau loo zawm nplej ntais pob kws tej tag lawm. Ces tus poj niam thiaj li tau yaum hais tias, me koj txiv, yuav txog 30 lawm es koj nrog kuv wb mus saib kuv niam thiab kuv txiv, mus saib niam tais yawm txiv lawv. Tsam ib pliag ces los noj 30 lawm ces ho tsis khoom mus saib lawv lawm. No ces tus txiv tsev thiaj li hais rau tus niam hais tias, me koj niam, ntshe kuv yuav tsis khoom nrog koj mus. Yog li ntawd koj coj wb tus me tub nrog koj mus. Es neb mus hnub twg yog hais tias neb hnov kuv, hnub twg yog neb hnov kuv khob tsob ntoo pog tim roob no uas tsob ntoo qhuav qhuav nyob rau pog tim roob no peb teg ces neb los nawb, es hnub ntawd kuv tuaj tos neb nyob puag tim niam thiab txiv lawv zos deb deb ces ntshe kuv yuav tuaj tsis txog tid, ces kuv tuaj nyob tim tsob ntoo qhuav no tos neb xwb. Es tej zaum kuv yuav nrog kuv cov phooj ywg lawv mus laij hav zoov li plaub tsib hnub kuv mam los, es neb mus ob peb hnub, yog neb hnub twg neb hnov tsob ntoo qhuav no nrov ces neb los es kuv tuaj tos neb peb mus tsev, tsam ib pliag neb ho tsis tau luag. Yog li ntawd tus poj niam thiaj li hais rau niag txiv hais tias, koj txiv, yog koj hais li ntawd no los ua li ntawd. Ces tsob ntoo qhuav no mas yog ib tsob uas nyob pog saum ib lub roob uas tsob ntoo no mas yog ib tsob loj heev, mas saum lub roob no lawv yeej ua teb tag nrho, tsob ntoo qhuav no lawv yeej tsis muab ntov thiab. Ces ntawm tsob ntoo qhuav no mus rau pog tim niam tais yawm txiv lawv lub zos mas yeej tsis tshuav ib qho deb tshaj plaws li thiab, ntshe yuav mus li ib nyuag tav su thiab thiaj li mus txog niam tais yawm txiv. Yog li ntawd tus niam thiaj li tau coj nws tus tub mus saib niam tais yawm txiv lawv lawm. Ces thaum nkawd mus txog pog tim niam tais yawm txiv nkawd ces nyuam qhuav mus nyob tau peb hnub kiag xwb. Ces hnub thib peb ntawd ces lub sij hawm ntawd mas twb yog lub sij hawm hnub qaij nroos rau pog sab tid lawm thiab na. Cas cia li hnov lub suab khob tsob ntoo qhuav peb teb nrov ntoo ntoo no pog tim roob tuaj lawm ntag. Ces ob tus niam tsev no thiaj li hais tias, me tub, yog vim li cas koj txiv ho maj tuaj tos wb tag npaum li? Wb nyuam qhuav tuaj tau ob hnub peb hnub no xwb es koj txiv txawm sis maj tuaj tos wb lawm. Ntshe tom tsev muaj hauj lwm lawm os, koj txiv thiaj li tuaj tos wb. Yog li ntawd tus ntxhais thiaj li hais rau niam tais thiab yawm txiv hais tias, niam thiab txiv, nej tus vauv tuaj tos wb, tuaj nyob pog tim tsob ntoo qhuav tid tos wb lawm es wb yuav rov qab mus tsev. Ntshe yog tom zos muaj hauj lwm lawm es nws thiaj li tuaj khob tsob ntoo qhuav tid. Es thaum wb yuav tuaj ces peb twb sib cog lus hais tias yog wb tuaj tau ob peb hnub es hnov tsob ntoo qhuav tis nrov no ces yog nej tus vauv tuaj tos wb lawm. Yog li ntawd ntshe tom tsev muaj hauj lwm es neb tus vauv tuaj tos wb lawm es ntshe wb yuav rov qab mus tsev. No ces niam tais yawm txiv thiaj li hais rau niag ntxhais hais tias me ntxhais, twb yuav tsaus ntuj lawm es tsam nej mus tsis txog tsev lawm ces pw tag kis mam mus es ib chim yog vauv tsis pom neb ces tej zaum vauv yeej yuav los tim zos no. Mas puag tim lub roob tid los rau tim zos no mas yeej yog ib qho deb kawg nkaus thiab. Ces niag ntxhais thiaj li hais rau niam thiab txiv hais tias niam thiab txiv, txawm lig lawm los tej zaum tom zos muaj hauj lwm maj hauj lwm rawm, es tej zaum ntshe wb yuav pais, es txawm hais tias tsaus ntuj lawm los twb muaj vauv ua wb luag lawm ces tej zaum peb maub mus yuav kaj ntug xwb peb twb txog tsev lawm. Yog li ntawd niam tais thiab yawm txiv kuj tsis paub ua li cas ces niam tais yawm txiv thiaj li muab tau ib tug poj qaib thiab ib co me nyuam qaib ntim rau hauv lub tawb rau tus ntxhais thiab tus me tub nkawd los. Lub sij hawm nkawd los txog rau puag tim tsob ntoo qhuav no ces lub ntuj twb tsaus ntuj zuag lawm. Ces nkawd los ze ntawm tsob ntoo qhuav ntawd ces nkawd thiaj li hu hais tias koj txiv, koj nyob qhov twg os? No ces tus poj ntxoog uas yog tus dab ntoo qhuav no nws thiaj li teb hais tias koj niam, kuv nyob tom hauv paus ntoo no, los tom no. No ces tus poj niam mloog kiag ua li cas tsis yog tus txiv lub suab lawm. Tus poj niam thiaj li ntsia zoo zoo rau tom tsob ntoo qhuav no. Tib tug dab tsi loj tsis loj, nws sawv mas ti nkaus puag saum cov ntsis ntoo ntag. Lub pob ntseg mas loj luaj nkaus li ntxhw lub mas ntaus nrov npij npij npawj npawj tas li xwb. Ces tus poj niam los yog tus ntxhais no thiaj li hais rau nws tus me tub hais tias me tub, zaum no ces dab los tos wb lawm lauj me tub lauj, tsis yog koj txiv tuaj tos wb ho, dab ntoo qhuav tuaj tos wb lawm. Yog li ntawd wb yuav tsum tau khiav rov qab vim hais tias qhov no rau tom zos nws tseem tshuav deb heev. Ces ntshe wb yuav tau khiav rov qab mus puag tim niam tais yawm txiv lawm na me tub nawb. No ces tus ntxhais thiab tus tub nkawd thiaj li khiav na. Nkawd thiaj li ya nce toj thiaj li dhia nce toj. Ces thaum tus dab ntoo qhuav no pom hais tias ob niam tub no khiav tus dab no lawm, ces tus dab ntoo qhuav no thiaj li raws nkawd na, thiaj li hais tias nkawd, neb khiav kuv dab tsi os? Tos kuv, kuv nyob ntawm no tos neb. Lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm uas neeg zawv nplej tag, yeej tsis muaj ib tug neeg pw teb li lawm na, tsaus ntuj zuag twb pom kev, pom neeg tsis tshua tseeb lawm. Yog nyob ze ze ces koj thiaj li pom tseeb, nyob deb deb ces koj yeej pom tsis tseeb li lawm. Yog li ntawd mas pom tus poj ntxoog no mas tib tug siab siab yuav luag txij li tej nta ntoo na, nws yeej siab tshaj tib neeg. Ces nkawd dhia nce toj lauj, ces caum yuav laib yuav laib li ntawd ntag. Nkawd txog ib lub roob ces tus dab no txog ib lub roob, nkawd txog ib lub hav ces tus dab no txog ib lub hav lawm thiab ntag. Tus dab no mas hu ib lub suab laus laus hais tias, nkawd, tos kuv thiab os. No ib sij hu ib sij hu ces nkawd dhia dhia ib pliag ces caum ze zus ze zus lawm ntag lauj. Ces nkawd thiaj dhia dhia los txog ib thaj niag quav nyab. Ces nkawd saib caum yuav laib yuav laib li lawm lauj, ces tus niam thiaj li muab kiag tus poj qaib tso kiag, thiab muab cov me nyuam qaib tso kiag. Ces tus poj qaib ntawd mas yog ib tug poj qaib dawb. Ces nkawd twb dhia dhia los ib me chim lub hli twb tawm rau pem npoo ntuj, ces twb pom pom kev pom neeg yuav tseeb lawm thiab ntag zaum no. Ces tus poj ntxoog uas yog tus dab ntoo qhuav no los txog ntawm tus poj qaib ces thiaj li muab tus poj qaib txhom. Ces pom pom kev lawm, qaim qaim hli lawm ces tus poj dab kuj pom niag poj ntxoog tseeb lawm thiab. Ces thaum niag dab ntoo qhuav no nthos nkaus niag poj qaib ces niag poj qaib ya plaws, nthos nkaus niag poj qaib ya plaws. Ces tus dab no txhom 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 tau tus poj qaib no, muab tus poj qaib no tom noj tag thiab tseem muab cov me nyuam qaib tom noj tag. Ces rov qab caum nkawd dua lauj, caum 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 yuav laib thiab lauj zaum no. Ces tus niam no thiaj li txhuam kiag teeb ntais rau ib co quav nyab ces thaiv kiag tus dab ntoo qhuav no txoj kev lawm. Ces tus dab ntoo qhuav no zaum zaum tos tos ib me chim cov hluav taws no tuag tag. Ces tus dab ntoo qhuav no rov qab caum nkawd los pem tim niam tais yawm txiv no lub tsev thiab. Ces thaum nkawd los txog tim niam tais yawm txiv lawv lub zos ces twb ib tag hmo dua lawm. Tib neeg twb pw ntsiag tag, aub mas tom vij vij vawj vawj qab zej hauv zos xwb. Ces nkawd los tsa tsa niam tais yawm txiv los yeej tsis hnov li lawm thiab ntag, xyov tes yog dab mooj lawm los yog ua li cas. Ces nkawd ua tsis tau li cas lauj, ces ua li cas aub mas tom zawj qees tom hauv zos xwb. Ces hnov ib lub niag suab laus nkoos nkaus, neb mus rau qhov twg lauj, tos kuv no xwb ces lub suab mas ncaj nraim los lawm xwb lauj. Ces nkawd ua tsis tau li cas ces tus niam thiaj li rub kiag tus tub sab tes nkawd mus nkag plho rau tom ib lub niag nkauj npua. Ces niag poj ntxoog niag dab ntoo qhuav no los caum nkawd rau tom lub niag nkauj npua ntag. Ces los txog tod ces cov npua coob coob kawg nkaus li. Ces tus poj ntxoog tus dab ntoo qhuav no cev tes los xuas nkawd no los nkawd khiav rau sab pem lawm ces txhom tau npua xwb. Cev sab pem nkawd khiav rau nrad lawm txhom tau npua xwb. No ces tus poj ntxoog muab nkawd txhom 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 ib hmos yuav kaj ntug lawm tiag. Ces tus poj ntxoog cia li khiav tib tug niag dub lus rau pem tim ntug zos rau puag tim ub lawm. Ces tag kis sawv ntxov uas twb pom pom kev niag niam tais yawm txiv lawv mam tuaj pub npua ces thiaj li pom tus ntxhais thiab tus tub nkawd nyob hauv nkauj npua. Ob tug niag lo quav npua tag ces thiaj li noog hais tias, me ntxhais, es neb twb mus tsev lawm es yog ua cas neb thiaj li nyob hauv no? Ces tus ntxhais mam piav quaj piav quaj rau niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, twb yog hais tias niag dab ntoo qhuav nyob tim tsob ntoo tim tom wb twb tsis yog neb tus vauv, es wb mus txog tim tej tug dab loj loj txij nkaus ib nta ntoo pob ntseg mas loj li loj nyob tim tom wb es wb ntshai ntshai, wb thiaj li khiav los txog ntawm zos no tau ib tag hmo hu nej los nej tsis hnov li lawm, es wb thiaj li los nkag tom lub nkauj npua no wb thiaj li tsis tuag niam thiab txiv no ces niam thiab txiv thiaj li rov qab coj tus me tub thiab tus me ntxhais nkawd los tsev. Ces lawv thiaj li hais ib co neeg xa tus ntxhais thiab tus tub nkawd rov qab los tsev lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zaj dab neeg kuj los xaus li no lawm xwb, txawm hais tsis tau lom zem los thov nej ho zam lub txim pub thiab. Yog leej twg ho nyiam raug kuv cov dab neeg los nej ho mus raws txhawb nqa kuv thiab, es yog lwm hnub kuv ho muaj zaj tshiab los peb sawv daws thiaj li tau mloog ua kev lom zem ua ke nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws.